Ni na ni si oi ka ni te. An ni na va lenga. Ma hi, daman ke kin hong le, phang tarar va ti te nan chang le te. Loi thau bu se la. Chang chu, ultimately, a top top chu, a net pu hi ti ka mo. A dik pu ni na a net pu mo. Martin Luther hi ti mo. Christopher, ki formula pe chu. Ma i ni thu mi li ka ba ki chu bel ri no. Chang kel ko te ka chu chu na bel ro. Christopher a zona la thok sa ti. Sa, la le. Ina um dak te, chu, la le. Ke ko si e. Ne ku si thang si e. Ini ngan mu si e, ke lo. A hong sok ka tu. Da lo. Da lo ko ei tu tak tak. A hong hi, a tawpna reng i hrilfiana. A chang a minute ringa ka hrilfia ti, a chang, a chang. A hi Meitei chang chun pronoun. Personal pronoun. Personal pronoun hi keima research dan na ki zong suak dan a chun in hni kan ki la then oi. Personal pronoun hi khat ka hi verb agreement an ti. In ho then ta. Verb agreement. Ma hong chu pronoun a chang. A tun hin ma chun lut ti. En roi. Lala hi naipang tha a chang a. Chawlni tin Sunday school a kai thin a. Tu mo a ha? Lala. Pronoun. Ma le chun in kan hom ni pronunciation chang sia la, a hi pronoun a hi verb rek ni pol thei no. Siang. Kal ha verb a chang. Hi te hin a chu a chi luat kal, hi te kal om a. Khat ka te, ma tin je ni chok ki ti. An to re re ei ti thei. An chang na, a dang a chang. Ma le chun, mi tam kan ni ma ti. An chanchin hong chi a, ma nu chu, an ni ma chu, ma chu a chang a. A pa chu ma chu a chang a. A nu chu ma chu a chang a. In zia ke pu chin a. A hi tu ma chang, ama. Nu ha, so ta ka ha. A nu ni a nai ha te ka le nu khat ka chang a. Chang lo. Ma hi a nai, ma hi a pa. Zom thei reng an chang. Mi dang dang an chang. Chang lo. Len che lo. A nu a pa tu chun a chang a ti. Ma a chang a hi, a situation a i zir a in. A pronunciation in lam dan a hin. A chang ni na a chang. A tawi ni na a sen. A hni hni hin i then chian ta. Proof ke. Proof le. Ke ngai dan ni. A tira ke ngai dan ni te. Grammar ki zir ma in te. A chang ha chu. In kop ding. In kop ding a ki zir a. Kin det ve dik. Ma thap chu ke ngai dan ke han tu na rin. Kin det ve dik. I kho, the dialogues of Tripurari ha chun mari han kila kaling ke. Ki zuk ena, ki lua hai pat. Khongai takan ma loi sia roi. The dialogues of Tripurari loi sia roi la. Ma kila ko lai changa. Son ko ta ma ni kila changa. Ma loi sia roi roi. Advertise na. Kila ka ki sak ki mo mo ya changa. Pathian khongaina zar, a tuna le ka bawm so ti, a tuna ka em a chu chang ka ma. In ka tam, a chang chu ei siang chang se. En lam dan hom a chang a chang. A chang chun, ma thong. Sentence siam in. Ma ha, ma chu a chang ei ti a. A chang tak tak maw aw? Ki chong chu a chiang maw? A chang ei ti a, a chang tak tak maw aw? Ma chu, ma se hat chu ma pa ta a chang ei ti a, A chang tak tak maw? A tik maw? Darlang tong ding a chang maw? Ma sirhat sen zan yang i hman a ha, Lala sirhat an ti a. A chang a Lala sirhat sen a ni maw? A chang tak tak maw? Pronunciation hi kei. Khat ke chu chiang tak kan a chang ei ti a. Nole a chang tak tak mi ti lo, a chang chu a chang. Ma nang in bang bang in la. Ma a chang a a a ha. A sirhat tho ban. Pronoun tho a chang. Chang a chang no. Ma chun so taka chang a ha, verb a la chang re ta chang. Ma hin, i ma hong lut ei ti chang chun, condition ni na, i grammar ni, i English ni min ti khoi. Condition ni na la ko. If I were a kid, grammar reka in, grammar panga reka in milo, imagination ang kata. Grammar in mind. Grammar in mind mai ti. Entina in, I am ei ti mu. I am ei ti mu. I was ei ti mu. A chang a I were te, were han te plural na chang te a dik na chu mu. A chang a a dik. Entina in, if I were the Prime Minister of India. Prime Minister of India chang in lang chun, ti ki imagination, ki oina, ki ngaituana ki he ha, ma han, ma mun han, were ei hmang thin. Mang ka den chun, ei language hom hin, ei tong hom hin, mal pa adjustment ha, an le hom ve china. Ma adjustment chun, ei ni chu, tirok, tirok kai ti. A English ang kan, a grammar loi hom hom in lut a, grammar a i om a chang no a, ei ni chu, a om sai ha ei ring a, a thluk a khat ken toi a, khat ken si. Ma hom a hin Darlong grammar a khat nok. Thil i a hong in puk chop, i la chop, in bel chop om loi in. Hrilfia vai ding om loi in. A thluk a automatically a hun a en sei a, en toi mai a. A ni ni in personal pronoun ve ve an chang. A la chiang mo, tak to. Ni chiang mo. A la chiang tak mo. Ke ha ke. Ke ha ke la chiang tak. Lala, Lala chang na to. Lala sirhat. An iti ma hom ka sina. An iti ha, Lala sirhat, an iti ha. Lala sirhat a. Lala sirhat. Mu, a chang itu. Ei subject a chang. Lala sirhat. A chang a, a chang no, but it's not. A chang a, a chang. Oh. Lala sirhat a chang. Oh. Lala sirhat a chang. Mu. An iti hi, hi, oh. A chang tak tak mo. A chang tak tak mo. Oh, a chang tak tak mo. A chang a thluk sei. Ei, a chang tak tak ni ti lo ka. Mani. Ma hi. Ma pronoun. Ma hi, ma pronoun. Thil dang rei ching no mu, sirhat dang ching no. Ei ching no. Ma taka pronoun hi, sirhat bak ti le ma chang ding. Sirhat bak ching no mu. Ma pronoun tho ya. Ma le chun, pronoun a chang sun ha chun, a hrang a i zai. chang no inte, a hmun kan en inte, grammar dang lut de. A chang homa. Ma chu ti oi. A chang hi, a omna chang na dang. Ma a chang hi, ei le, a chang a khatin vang, zong dam tu. Ma le chun, a om no ti la ki khoi la, pati la, ei dam na. Ma hi chu a vang lo. Chang in ma la la hen, tu ni sehrat, la la sehrat a chang. An ti hi a chang ti a thu pi kai dam. A chang ve ve chang a. Tu ko ma ti ni. A chang tak tak mo. O, a chunga pu ko, a chang. Ma hi mo. O, a chang ma, a ve ve ha. Question chu tu ko chang ve ve. A chang ve ve. O, a ve ve chang a. A chang a ei ko. Ei ko, ei ko, o, ei pronoun. Koi sei koi to yang are. Ma question ha che ni na tu to. Ma a chun ha chu, a tun hin, Mari hi chun Jona mo i mo mi la hoi khen. Jona hi mun a mun che zu, a zu che. Ma question to. Iti te, a tuna e pronouns o te, a chang ve ve a si, a chang ve ve. Chang a ta a chang. Ma hi a pronunciation and difference om e tin a chang a, a chang no. For example, but it is not a chang a, ma ha. A koi o dan a specification a om le. Chuti, chuti, a, chuti. A chang ve ve mo iti. Oi, oi, oi. A chang ve na, a chang iti ma chuti. Den sia kan thei ki son. Ki chu iti bu bu ha. Del, chicken del bis da pa chang mai thei. A chang ni na a chang. Fila ki ti bu bu ha. Ma lala se ka a chang, iti hi a chang tak tak mo chu. A chang tak tak iti na chu. Lala se ha a chang, iti a chang tak tak mo te. A kira ha, ma hi a chang, a chang, ma hi an rang, ma hi an rang. A hei zona chu mar man symbol ma pe tu la te, ma ha ti na chan. Chang a la, a zu koi dan zu te. I, a sei ni na, a to a chang. A chang, i na, a chang, a chang. Koi dan ha, ei koi dan ha, a toi o, a sei o, a ma ha, in hmu ding mo, a ti na chang. Ma hi, ma hi pe ding ti mo. O, pe ding mo le, i ma ding mo ding so. No le pe koi. Ke hom ke pe chin. Pe chin chu, an ni na an hi. An ni na an hi, ma hi chu dang dang an chang ni na re. La re ko te la ko. An mang ting oma, an mang ting oma. Ma hi chu dang dang an chang a, chang a, mi na ning chial chin te tun te. Ki pang rit tak. Ma chun ni zuk ti tak a ka han. Hla expert tak tak in. A bik tak in. Zenith grammar thiam, tong thiam a chang a, smart fe a. Zenith ti hla ki thon ding chun. Ma te te. Khat kong ken mai chin. A chang a te, ma hei ki pek le han a den loi hoi kara ma pronunciation hi, a hun dik chat chat chin a chang. Ma te tin lo, tin lo chun pe lo. Chang lo chun hoi ding. Ni pe mo ni chang no ma dang, a dang lam. Ma hi, ma hi, a ni. Ni fira ki on than la khang ki rok khet khet o. English in i kho example ki pek a. I am, I was hi incorrect English a chang. I were hi uncommon correct English a chang no. A chang a correct English a chang theina chu. Ei mani ei ngaituana a tak tak va chang loi ngal, ei oina, ei ngaituana thil a chun ei hmang thei. If I were, ei ti. I tu ma chang in, if I was the Prime Minister of India, a ti la, o, ma la han, i mu kiti, i mu ti kiti. A tak tak thu in, Finance Minister a chang lai han, Prime Minister chang in lang a ti na, ka ti la, a chang. Imagination. Ma le chu ki chu compare chu, English a ki compare chu. English chang sia la ma ta hi ang a hi, then re kan ti ke ti ti pi. I ma chang thil hong thu dan ti a, a dang in lam la ha. I sia ban ti ke rek ki ti. A cha da rong a chun, ma chu, i a mi hong in bukin, hong in bel loi a om sa ya ha, ei ring a, pronunciation khat ke in um tin da pa, khat ke in rang tin da pa, a luang zai ki ti na chi. Malei chun mahan kiti ha, mazahan in kiti ha, Darlong tong, Darlong ram an a tak nok kiti a chang. In zel da i poi. A chang a pronunciation slight chik kiti, hoi pak le pa, i chikin, i chang. A chang ni na a chang. Chan te ziak han pu ma symbolic te ha ei pek hom in an thil nu ti na. An thil, an thil nu. A san chu. En zia tak sing sing han te. Ma a sau na hi mu. En zia sa ri. Ma circumflex in. Nang a sau na an dik thil po chan te a sau na nang ma control ni a chang a te. In zia in la an thil nu. A san chu ma a sau hi ma circumflex, ma hi an dik circumflex. Ma circumflex hrim hrim hin, a hrang a hrai in, a ma hin, meaning a nei. Meaning a pek chei meaning a nei. Ma chu ni mi, a meaning nen boi lo na ding a chang zawk in te, nen ti na ding a chang zawk in te, hmang ro boi. A chiang ta mo. Ei chiang. Fai nei ke ma chu. Ma kari han, ma ka han loi chang sia la. En ti na in sentence la han sei ta pe la. Lala Sehrat a chang an ti a, an ti hi. O, an ti hi, a chang tak tak mo o, ti a, a chang a, a chang no, la hi ti ding ei la. A chang a chu, a chang a chu, but, mo i ti hu, but i ti hin. A chang a hom hi but tho te a zuk chang a tro. A chang a. Na ro, na ro te ke. Ma ta ka an khar te dang ma lo tu. Ma chi ha a zom. Ma ha conjunction a zom. Ma hmun a han grammar ei hoi tak tak a tul ta chang. Ma hmun a han khat kan chang o. Chik a tak tak mai thei. Ma hmun chian a chang a ha, a chang a chia ha. But. Oh. But, however, nonetheless, hei zong zong a hi, hmun kari tan chang o. Ma ha, English in te zuk ti zung zung a, a Darlong tong na a zong ha nen tak pek chin ka ne. Ma a zong an tak ki ti a chang. A san chun hang su dan, hang i khong in la, but a chang ma. Conjunction. Khi taka a kal tang ni na a hom ding ka in kara, in rem nai siam a join puan chang ma. A chang ma. Ha? A chang ra chu ha chu. Oh, ma, a chang a, a chang a han te la chiang a chu. Chang ra chu, chang ra chu, a chu conclusion a chang ti na. A chang a ha chun, a chang a, chang ra ha la clear ha chu. Chang ra ha chu, ha chu, chang ra ha chu, ha chu. A ni na chang ha. An zom ni zom ei chu te chang a, ma han te, chang ra chu reng a la hom na chu. Ma in zom ni zom loi a, a hom. Ma chapter hi, ma chapter hi clause hi te. A tu lai ke chu, ma hi hoi ta, chang ra chu, Pu Huan na hong ke chu, chang ra chu, a chang tak tak mi mo chang e te, chang ra chu ei ti han. Khi taka a chang, ei ti na khu taka a chang ni chang loi hoi loi. Ma in kar ha, ma thu in hika in zom put a chang, a chang ha chu. Conjunction. Conjunction. Ma conjunction a chu then. Chen ta hung a ma a chu a om ding a chang chu. A chang a. A chang a ti ha chu one word a ka e mang. One word. Mang thei. Oh, oh, oh. One word. A chang a chu. Oh, a chang a hi chu one word. One word. Ma a chang a ha conjunction ang kan i mang chun. Chang ra chu sentence di siam a, ma hi chu, ma hi a chang a ni ti nok dang te chang nok. Conjunction a chang nok. Verb a, verb chang ha verb a chang tik chun conjunction a chang ta nok. Ma chun a chang a, a chang. A tu chun a mi boi boi ha. A tu hin a i boi boi chang chun. A tu na i boi boi hin personal pronoun mo. Khat ke lut nok hin. A hi, a hi clause termination, sentence termination. Termination chu an top pu. Clause hei siam a, ma ha a chang, a chang a, chang ra chu, chu. A chang a ki ti zel a la top no, comma ke pe thei, ma clause ki siam a clause ban top pu a ha, hin join loi ding, a ha, a sin ha termination a. Clause in top pu a chang a. Saw taka sentence a an inziak phot phot a chu, sentence a an inziak phot phot a chu, ma hi a hang nge ka tang ti. Terminator. A dik maw? Sentence a i suk a chang a kal a ni ti hom in, a chang tak a ni ti hom in, a i ti hom sentence a ni ba kong ni phot chu ma hi terminator a ni ti reng. Termination siamtu a chang a, ma hi a hang in. Mi then then kan verb breaker a ni ko kin past tense an so. A dik. I tok ka phot. Ma hi past tense pianphung hi ei phua chop a chang. Ma lei chun, a hi nan ko Britain te, a tuna sentence i siam reng a han, hun zakam chang han a ha, en kop thei a chang. Ma chu, elen ko patan te, a i tense hi han buai ni ta ti. A i ba i ti, ei ti loi. A kal tak maw, a tuna om maw, hnunga om ding maw, i hom a chiang ta. Ma hi chiang bai kan khat, khe chak i ho ding chu, ma hi clause termination, sentence termination. Army reng terminator ti zo. America hi chun period. Period ha full stop ka reng. Ma hi hong chun period, ma hi hong chun period. American hi full stop, hi period. Ma ka chun, hi zuk ti na sap chun, ei sit hi na ding ki tia chun. At ma chu chiang ma. Ma zaka formula om hi zong zong kar a han. A hi personal pronoun a chang na chai a, a ha a hang in in zia ro. Personal pronoun a chang no chun, pu hon hang hong ta la ang ka han, conjunction no a loi chang chun, however, nonetheless, English a i hong na, conjunction hi a loi chang a chang chun, hun kan in zia ro, in thial ta no. Suffix soma in zia thei. Suffix soma in zia. Ma dinga, ma dinga, ma dinga ni na, ding ni na. Ma hum. Ma ni ma tuya, ma hum. Ma dinga hi a kan. Ma hi the object. Ma ina kiti kutu ding ni na a hu a la ka suffix ang ka i mang a. Oh. Chute. Ma dinga ha, ma dinga chu ti chu ma dinga te chu. Ding ni na a ha hang ding ma te, a hang chang thei no. A san chu ma hin i person a om. Ma hin pronoun a om. Te i nei hmang ka den a chang. Ma dingin, ma dinga. Oh. I kal kha thei le, a chu. I kal kha thei le. Oh. Chu, lak oh. Ma khe sam a ti no ko, chu tun hin. E hoi thei mi te a tha. Grammar thil i te, bui ka hoi tuar tuar thei te chang ho. Chang ro chu a tun hin kilawm chem a chu grammar dik tak ei loi nei a chang ti ei hoi hi bui ka ding chu nang tawk in ke hoi. Confidence ei nei a. Voi ka seminar ding chun an tawk. Ei, zir ding a om loi zir ei, ei ti oi loi om dek chun, ma chu a, voi ka ding chun an tawk lo. Seminar ki zu a formula zong zong ki zu hoi ten tin te, nang ki ring na loi tin. Hoi se ka chang. Ma le chun, ma chu ei chil pui chang se la. Ei ti chil pui ding chu, Darlong grammar hi grammar tha a chang a dik, formula nei thlap thlap a chang, ei zir chun thiam thei a chang, i hom harsa om no, ei thiam a chang chun ei ziak dan, ei chong dan, ei ka khai, ei ka pai rik, i nang tiar ta kan ti, hlabu khat ka nei thei ta kan ti, Bible khat ka nei ta kan ti, i thei chun, ma ba ka, thil tha chun, ka chok no ni.